Anno a scorza della monna, ho scorza della monna, io teto in damonnezza, te vete e che trastezza, che pona che ha detto. Quando i gattosi niente spanniva tanta d'ora, come un bel fiore giandola attorno a te, e mo, che a goccia a goccia, d'anne su que tu sang, mon derro, mi zufang, tu stai marcendo, da, tu guarda, a chiena a chiena, na lacrima me scende, pensa che a ste fernenda ha vuita meia che sì. Io so stete spremute, io so stete frutte, posso stete i tete, come si stete do.